Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абулеб буго, нужеца, нужер ццин бахъараб мехалъ нужер цоясул. Гьес «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим» абила, ццин бахъи шайтӀаналъул жо бугила. Доб буго, диналъул вацал, шайтӀаналъул нилъеда данде хӀалтӀизабулеб кӀудияб, цинги алатазул цояб. Дулда кӀолеб гьечӀо бусурбабазул, бусурбаби гурел чагӀи гӀадин гьекъолдулеб чагӀи рахъинаризе. Гьедин гьеб нилъер гӀумруялдаги бихьулеб буго, нилъер хӀукуматалъ жаниб бищун гьекъолдуларазесан буго нилъер республика, мисалалъе. КӀолеб гьечӀо дулда нилъ гьекъолдухъаб рахъинаризе. Дулда кӀолеб гьечӀо нилъ зина гьабулел чагӀилъун рахъинаризе. Гьеб рахъалъанги бищунго бацӀцӀадалъун буго нилъер республика. Гьа, дулда кӀвезехъин буго ццин бахъиналъун нилъ гъоркь рехизаризе. Гьеб вахӀшилъиялъулъги, хъачӀлъиялъулъги нилъ бищун цереккезаризе гьеб бажарулеб буго дулда. Гьелъ абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас нужер ццин бахъараб мехалъ, эхе-эхеде кӀанцӀоге, гӀада-гӀадалаб жо гьабуге хадур ракӀ бухӀулеб. Нужеца «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим» абе. Цо. КӀиабилеб, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб, нужеца ццин бахъараб мехалъ, нужеца каки чуре. Ццин бахъи шайтӀаналъан буго, ццин бахъин цӀаялъул жо буго. ШайтӀан цӀаялъул бугелъул, каки чуре, черх чуре, гӀодобе буссуна гьеб. Гьединго абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас цоги малъулеб буго нилъеда рецепт. Ццин бахъараб мехалъ вахъун чӀун ватани чи гӀодов вукӀа. Щайгу гӀодов вукӀине валев, гӀалайгьиссалам, аварагас, щайгу вахъун чӀун вуго чиясул, дов цоясде тӀаде кӀанцӀизе, досда кьабизеги, досда речӀчӀизеги, чӀвазеги хӀадур вугелъул дов. ГӀодов чӀа. ГӀодов чӀун ватани вега, ракьалда хурхайин абулев, гӀалайгьиссалам, аварагас, ракьулъе уна дуда бачӀараб квешаб хӀал. Гьебги малъулеб буго нилъеда, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, аварагас. Гьедин, радияллагьу гӀангьу, асхӀабзабаз гьелдаса мисал босун, гьедин гьабизеги гьабулаан гьеб. Ццин бахъин, цинги чиясул тӀабигӀат бугелъул, бахъинеги бахъунарев чи вукӀунарелъул, вахъине цинги нилъ хасго нилъееха. ТӀабигӀат буго Аллагьасул хех бахъунеб, бахъунарев рукӀунев Аллагьас жо гӀадамал, нилъ хех бахъунел ругелъул, нилъее дарсал руго гьел, диналъул вацал. Гьедин ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуги, гьединасан вукӀана. Ццин хех бахъунезасан вукӀана, радияллагьу гӀангьу. Амма гъос нилъеца гӀадалаб жо цониги гьабичӀо гӀумруялда жаниб. Цо нухалъ гъосде вачӀун-вачӀун, гьугъудигӀан, нилъеда лъалаха, машгьурав чи вуго ГӀумар, жиндир ритӀухълъиялъунги, жиндир гьеб исламалъе, гьеб диналъул вацазе, бусурбабазе гьес кьураб цинги яхӀалъул, цинги гьес кьураб цинги бажариялъул бицин лъугӀуларев чи вуго гьев. Амма гьединав вугониги, цо къоялъ гьесда абулеб буго, цо вачӀун цо чияс: «Ле, ГӀумарила, дуца хӀукму къотӀулебги мекъсан бугила, дуца гьабулебги мекъсан бугила, цониги сахаб жоги дуца гьабулеб», абураб магӀнаялъул рагӀаби абулеб буго ГӀумарида, гъос кӀал гьикъулеб буго чияс. ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, гъосул гъодин абураб мехалъ, кутакалда баде багӀалъ вачӀанила ГӀумар, кутакалда ццин бахъун букӀин бихьанила гъосул. АскӀов вукӀарав цо вас абулеб буго, гьабги нилъее мисал бугин, цо аскӀор руго чагӀазеги, гьадин дарс буго гъоб, гъов ГӀумар вугин, дов халифа вугин, досда лъалин абун течӀого, аскӀов вукӀарас абулеб буго досда, дов цо ццин бахъун бихьараб мехалъ: «Я халифа, Аллагьас Къуръаналда абун гурищ абун бугеб: „ФагӀфу гӀангьум васфахӀ ва агӀрид гӀанил жагьилин“». АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. ТӀаса лъугьун те, МухӀаммадин, амма кир аварагасде хитӀаб гьабичӀищ Аллагьас: «ВасфахӀ», вихьичӀо цинги гьедин, тӀасамаса те, «ва агӀрид гӀанил жагьилин». Жо лъаларел чагӀазе тӀалаб гьабуге, гьел гьелгу тейин гурищ абун бугин абун, росда ракӀалде щвезабун гьагъаб аят аскӀов вукӀарас, радияллагьу гӀангьу, аскӀов вукӀарас сахӀибас. ГӀумар асхӀабас абунила, радияллагьу гӀангьу, гъоб жо тӀубан тӀаса анила гъосаса гъоб хӀал. БатӀияв чи лъугьун анила гъоб букӀараб жоги, цӀа букӀанин гьитӀинабго рекӀун бачӀун сун анин гъобил абунила Аллагьасул аят ракӀалде щвараб мехалъ Аллагьас. Гъоб аскӀов вукӀарав чияс. Гьедин абулеб цоги гӀалайгьиссалам цогиги, дур ццин бахъараб заманалда мацӀ чӀезабейила, кӀал чӀезабейила. Ццин бахъараб мехалъ чияс абулила рагӀаби, цинги нилъер бакъа бищун машгьураб проблема, унти буго ццин бахъараб мехалъ чӀужула цӀар тӀамула чияс. Чи батӀаго чияс куфруялъул рагӀаби гӀемер лъун батлар, бищун гӀемер лъун жо буго, чӀужула цӀар тӀамула. Я чӀужула тӀаматула жинда цӀар тӀабин абун. Цинги дибирзабазда цар гьебихьула проблемаби. ЦӀарги тӀамун, гьанже бахъахъе букӀунарелъул доб ццин, буссун уна, гьанже лъугьуна нухал ралагьизе. Гьелъ абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас ццин бахъараб мехалъ, дуца мацӀ чӀезабейила, биччагейила гаргадизе мацӀ. Ццин бахъараб мехалъ абун араб жоялда хадуб тӀаса лъугьин гӀемер гьаризе кколила. Гьелъиги цо мисал бачун буго, гӀалайгьиссалам аварагас заманадаги цо сахӀабияс цогиясде бокьулареб ццин бахъараб мехалъ гьав хӀакъир гьавулев эбелалъул цӀар бахъараб рагӀи абулеб буго, чӀегӀер гӀаданалъул васин букӀанин ккола абул дида тӀубан ракӀалдечӀо, эбелалъул цӀар бахъараб рагӀи абулеб мун негралъул вас вугин мун абур магӀна букӀанин ккола абур жолъ. Гьанже гъоб жо рагӀулеб буго гӀалайгьиссалам аварагасда, гъос абулеб буго, гъосиясде, дида мун вихьулев вугила дуда жаниб жагьилият, жеги ислам бачӀиналдего букӀараб доб согӀаб гӀамалха, доб согӀаб гӀамал чорхолъан инчӀей чилъун вихьулев вугила жинда мун. Инни арака имраан фика жагьилия. Дуда жаниб жагьилият бугев чилъун вихьулев вугила жинда мун абулеб буго гӀалайгьиссалам аварагас. Гьудул жо абураб мехалъ дов сахӀаби, радияллагьу гӀангьу, дов гӀодове ганила хӀурулъ, хӀуруда гьумерги цузабунила гъос гӀодоб. Жив, валлагьи, тӀаде вахъунарин гьадаб жинца хӀакъир гьавурав жиндир диналъул вацас жиндир гьумералда тӀад хӀетӀе чӀун гурина вахъинги вахъинчӀила гъов. Гьедин рукӀанаха асхӀабзаби, разияллагьу гӀангьум. Гьел цинги нилъер заманаялъги, диналъул вацал. Нилъер заманалъул цогиги проблема буго, нилъер гьеб ццин бахъинги, нилъер дин хехал гӀадамал рукӀинги, исламалъул школада кутакалда бичӀчӀулеб буго. Гьелъ лъугьана Дагъистаналда нилъер ццин бахъиялда тӀад цо жо багъаризабизе, питна багъаризабизе, нилъер рухӀиял, диниял церехъаби чӀвана вахӀшияб къагӀидалда, ццин кутакалда бахъунеб къагӀидалда. Доб бусурбабазехун нилъер ццин бахъунеб, цогидал, цоцазда гьоркьоб къокъ абунани, цоцазда гьоркьоб питна кколеб къагӀидалдаха. Нилъер рухӀиял церехъабаца нилъеда абуна, щибин абун. ЧӀвалел-чӀвалел гьалги рукӀинила, рукъулел нилъги рукӀинила абун. Гъобги буго, ислам бокьуларел, исламалъул тушбабазе бокьун букӀана нилъер гьагъаб ццин бахъиялда тӀад питна багъаризабизе Дагъистаналда. Аллагьасе гӀоловилан ккараниги, Аллагьасе гӀоло гуреб, цоцалъ питнадулаб ццин бахъин лъугьиназ бокьун букӀана, нилъер церехъабаца биччачӀоха. Аллагьас гъозие кьураб хӀикмат, цинги лъай, бичӀчӀиялъ, гъоз абуна, нилъеца гьеб гьабизечӀила. Нилъеца рукьизе ругилан нилъер хварал чагӀи. Гъов рагӀиялда жаниб букӀана кӀудияб мугъ бекизаби, шайтӀаналъеги мугъ бекизаби, исламалъул рокьухъ лъеб чагӀазеги. Гъоза ракӀалда букӀана нилъги рахъине, гӀадала чагӀи ккине, цоцалъги рагъун тӀатӀала ккезабизе гьаниб бугеб бусурбабазул цолъиги, бусурбабазул цинги динияб нахъе ккезабизе. ЛъугьинчӀо гьеб, алхӀамдулиллагь. Гъодинал малъулел гӀадамал, гӀалайгьиссалам аварагасул заманалдасан, асхӀабзабазул заманалдасан, жакъаги нилъеда гъоркь рукӀинги Аллагьасе кӀудияб шукру буго, диналъул вацал. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.